Waso waso bai phai nangkha, waso waso bai phai nangkha, chirkang poima, sukhe twinaima. Waso waso bai phai nangkha, waso waso bai phai nangkha, chirkang poima, sukhe twinaima. Hinkhe bahai tongbai khajani mari tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi Kaubru teaser video no twiwi explain khai twi phaikha video kwtal norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Chwng kaham kheno sai manlainai i Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha tai i Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe bo channel ni bisingtwi chwng nugwi mannai. Aborokno bo chwng i video ni bisingtwi kaham kheno sai manlainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phadi hwnkhe chwng puilano sai manlaino casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Simon tai Sriti. Phadi hwnkhe tabuk sai manlaino singer eba khorang rwnai sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Khanasa Bro. Phadi hwnkhe tabuk sai manlaino lyrics and compose. Lyrics and compose o bo Khanasa Bro no. Phadi hwnkhe tabuk sai manlaino music o sabo tong. Music o tongo RBL Bro. Phadi hwnkhe tabuk sai manlaino o music bo studio o recording khaijakha. O music recording khaijakha studio RBL studio o. Phadi hwnkhe tabuk sai manlaino producer sabo tong. Producer wngkha Nokha Debbarma. Abono karwi bo haino hai direction o bo tongo chini takhuk Nokha Debbarma. Phadi hwnkhe tabuk sai manlaino camera and editor sabo tong. Camera and editor tongo chini takhuk Stephen Debbarma, Hamchanai Studio YouTube channel ni owner. Hinkhe khajani mari tei kiching song norok i chikonsa video ni bisingtwi kaham kheno sai no mankha na i Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phadi hwnkhe tabuk sai manlaino i Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. I Kaubru official music video no chwng nugwi mannai NKD Tiprasa Creation YouTube channel ni bisingtwi. Hinkhe khajani mari tei kiching song norok jodi kebo o Kaubru ni teaser video rokno nukya khorok wngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok jang phano thangwi nai mano. Hinkhe khajani mari tei kiching song i video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khe sadi. Tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no kaisa like riwi tei norokni logi rok bai share khainani ta pokdi. Hinkhe norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khe nadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni sini swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno, haino hai malai phino norok bai kwtal update ni bisingtwi. Hinkhe bayapsong norok subscribe khaiwi ani channel bai baksa kwrwngwi tongdi, tamni hinkhe ang motino explain video rok tai information video rokno upload khai tongo.